Jorafa Sindorump ja me mängime, me oleme tagasi selle Minecraft episoodiga siin, et eelmine video me avastasime koopaid, nüüd see video võiks äkki maja ehitada va? Ma ei tea, tavai. Tavai. Tõttime seda natuke. Sellest me ei räägi. Millest? Ei millest. Nii, et... okei, tubli. Hästi. Ma tean, ma olen osa. Sul puitu on va? Mul puitu va? 29 loogi. Ma arvan sellest päeks. Millest? Et teha mida? Ma vajan esiteks cracking tablet, see on juba miljon. Siis ma vajan... Meil on? Puidust pikeksid. Kuule, ma räägin 30 loogist. Nii. Ja üks loog on 4. Nii, mul läheb 3 loogi vaja. Nii, 30 ja pilm kõigelt väheks. 30 või? Jah. Kui sul on vaja 3, siis 30 ei jää. Kas sa oska matemaatikat teha või? Mida? Ruudi, kas sa ei oska matemaatikat teha? Oskan väga hästi teha. Ma oskan paremini. Ei jään oli. Ma tean, oli. Ma arvan ka nii. Noh, kus sa oled? Mu FPS on halb, mulle see ei meelda. Kus auto? Mu FPS... Siin. Oi. Anna see, mis jäi üle, anna tagasi. Just hakkasin crafting probi tegema, siis ma unustasin ära, et sul on ju miljoneid. Ei, mul on praegu ainult 5. Ma ei tea, kus sul end on. Või see oli nii kahju. Oota, mida? Mida? Mulle pajasta kõike. Kuule, ma tahaks ka veits. Oota, mida sa virutad mind? Nice. Meil on seal veel veits. Niin, ma olen full iron. Mina armu, mida armu veel. Tuli. Ma lähen võtan veel ironi, kuna meil on ikkagi vähem. Ma tahaks oma puitu tagasi, kui see üldse võimalik on. Ei, need kõik on juba plangud. Mida? Kus sa oled siis? Saame Furnessid juurest kogu. Miks sa kõik loogid? Aga kas me teeme siia maja või? Ei, me ei tee maa alla. Teeme ikka maa peale. Aga me läheb ka aega, et üldse hea koht leida, kus maja teha. Ma lähen otsin. Ei, me lähme koos rendama. Ma praegu vaatan siit juurest. Noh. Eks siin juures on kuskil mingi hea koht. Aga me rendame üldse teisel universumile. No minu plan oli siuke. Su plan oli miuke. Et me rändame teisse universumisse. No meie spawni lähedal on kohe siin üks ilus koht. On va? Lagendik ja... Ja meil on täpselt... Meie ühel pool oleks soo, teisel pool oleks tava, mets ja kolmandal pool oleks see paksude puude mets. Okei, see on päris hea koht. Plus on meie keividele väga lähedal. Me hakkame siis maja ehitama, va? No tohu.
Mul on kolm Iron Pikki. Mitä? Siinä on aika paljus ja suuri plats, niin että me saamme tehdä yhtä kohta majaa, taluun näiteks, kun me tahaks. Millist majaa sä tahat siis? Puidust, me midagi hästi ilusat. Oskat tehdä või ma pean ise tegema? Ma oskan enda arust hästi maju ehitada, ma ei tea kas sinu arust, aga... No siis ilmselt oskat. No Karel võib ka öelda, et oskab enda arust hästi maju ehitada ja siis kaks sekundit illam see tüüp ehitab lihtsalt suure kobulstone kuubiku, kus on paar akent. No see on suht see, mis ta teebki. Mida? See on suht see, mis ta teebki. Jah. Ma võtan meile villa, siis me saame magada veel. Mul on vaja väga palju puitu. No mitte hullult palju. Aga päris palju läheb vaja. Kus sa oled? Siin on creeperid. No ongi, ma tean, mul on full iron armor, aga mul on nagu pooled elud lännu. Ja ma ei ole Optifine, aga need ma ei saa zoomida ka. Või ma ka ei ole. Well, mind ei huvita. Või mind ka ei huvita. Noh, jah. Okei, tule vaata siia, kus ma olen praegu. Kohe oota. Räägi korra. Aa. Mulle korra tundus, et ma kuulen, et üks kõlar nagu paneb paremini kui teine. Okei, leidsin su... Mu plaan oli ta ära tappa. No see plaan õnnestus hästi siis. Nii, ma vajan furnessit, ma vajan crafting table. Nii, oota. Näitä. Noo, mis? Mä vaatan sinne, mulla on probleem. Mitä? Siin. Kohe. Selja taga sobi. Thanks ütlemast. Anna mulle kolm puidu loogi. Ei puidu seda läbi. Võtis läbi. Anna mulle lihtsalt planke. Teeme lihtsalt chesti, kus ma... Aga anna mulle alguses planke. Mida? Ma vajan planke. Okei, fine, võta. Miks see Minecrafti moodi teeb mulle? Just, et saad ruudi. Ma lähen otsin veel lambaid. Ma tahtsin seda achievementi. Ma ei tea vihma, aga ma ei näe põhimõtteliselt kunagi loome, mind see häirib. Kuidas pruuni värvi sai? Ma ei mäletage. Ma ei tea. Vega sülti sai. Ma alatan, et kuidagi sai. No suvas ei ole nii tähtis praegu. No minu jaoks siin. Miks? Sest et mul on kaks pruuni villa ja üks valge villa. See on lihtsalt pügerib. Kuna vanasti sai teha erinevatest puulidest. See ei ole enam vanasti. Aga tead mis? Mine magama. Okei. Ütle, kui võin tagasi tulla? Võid. Aga me ei jätka niimoodi nüüd ka terve videot, nagu mingit
peaksid meil ikka voodid olema. Täna ma lihtsalt väga tahtsin saada sellest vihmast lahti. Ja ma tahtsin, et päev oleks, kuna päeval saab ehitada. Ja ma arvan, ehitamist on veits lõbus on vaadata kui meid suremas. Jah, true. Assa okay. Mis? Meil oleks creeper furnace taga pauku pand. Miks sa jälle liivi paned kogu aeg? Ma lõhtus mul käsi nüüd ja jah. Kui sa tulid servusse tagasi ja sa automaatselt kukkusid auku või? Jah. Hihihi. Okei, mida midagi. Oksiis. Siis. Tean, kuidas teha pruuni värvi, ma arvan. Ma lähen, ma teen tavapuidust või tumedast puidust. Kummas sa ised võtta? Mida? Kummas sa ised võtta? Ma ei tea, tumedam on veits ilusam. Tavaisest ja tavalisest. No me... ei tee tumedast, tee tumedast. Sa oled nii... Oh, ma leidsin mineshafti. Ja mine sealt alla. Kohe oota. Ma tahan enne paket. Ma leidsin valge shipi, aga... Ma leidsin kaks valge shipi, aga nad on mõlemad beebid. Jah. Ja beebidelt sa ei saa villa, mis on eriti vähe. Ma teen meile käärid. Okei. Kui nad mingi äkka kasvavad suureks, siis... Siis me peaksime juba farmi tegema. Ma truun, aga no... No farmi teeks mingi... Mingi teine episood. Jah. Äkki mingi episood 4? Mida? Äkki mingi episood 4 hakkaks üritama tegema. Kuna tegelikult farm on suur asi, nii et tegelikult siis peaks terve episood juba selle peale. Või me peaksime off-cameras leidama. Uff. Ära küsi. Oi, ja nüüd ma nii creeper kohe. Ei teka ei plafatanud annaks. Ma läksin creeperile iron swordiga niimoodi peale, et ma ei jooksnud teist kordaga ära ja ma tapsin ta ära. Ja siis sa paned 3 critical hiti ja 1 tava hiti. Siis ta maas. Võiksid mind materjali kokkumisega aidata. Miks sa ei vaja seda? Mida? Sa ei vaja seda. No, kuidas ma majan siis ehitama? Oh. No ma vist pidin mineshaftiga tegelema või midagi. No jah, true. Kui sa mineshaftist välja tuled, ma tahaks üks stack tavalooga. Vaata chesti, seal peaks olema umbes 20. No jah, aga sellest ei piisa ilmselt. No tegelikult äkki 20 isegi piisab, ma ei tea, vaatame. Ma no see on 40 loogi tegelikult, seda on päris kõik. Ma olema chipid kasvasid suureks, aga ma tahan kahte peedi, nii et sorry. Üks on uft ja teine on ka uft. Okei, see mineshaft on natukene... natuke tüütum, kui ma arvasin. Mis seal juhtus siis? No võibolla on siin ka... No ma ütlen võibolla. No? On siin spawner. Äge ju. No spawneris saab neid... Spawneri chestide saab hea tuuti. Aga see on... See ei ole zombidema. Mille siis? Skellide. Okei. No, ma võin... On sul abi vaja või?
No... Opille väga ei ütleks ära isendi. Tavai, ma tulen. No, on see Mindchef suur vä? Üpris. Okei. Okay. No siin ikka on asju, jah. Ma juba leidsin su. Nii, kus spawner on? Seal. Okei, ma lähen selle ära ja sa juoksed kohe sinna ja ka tortse panema. Oota, mul oli pipis tortse. Noota. Tavai nüüd. Oota, ma vajan süüa. Ärme lõhu seda spawnerit ära, see on kodu lähedal. Ma olen igas küljes seda. Mida? Sul pole see igas küljes ilusti. Mis ütlesid? Sul pole see igas küljes ilusti. Ma saavad ikka veel spawnida. Neil toimub sulle MMA, mis on aga. Ma sain enchanted koldanäpple. Ei, mitte enchanted, ma sain koldanäpple. Ja ma ka. Ais, sa rootisid minu chestist ära lihtsalt. Ja ma sain ka Blast Protection 4. Ooo, see on halb. See on 4. Enamasti sa ei saa nii head asja, nii suurt asja. Seal. Aga ma tahan leida mingi chesti, kuna chestidest võib leida taimameid. Ruu, aga ma lähen tegelen nüüd meie majaga. Ok. Ja ma siis hakkan seda otsima seda. Jah. Kohta nagu segane, kus läks. Kuidas sul majaga läheb? Alles hakkan ehitama. Või noh, ei ole veel hakkandki. Ja sa juba küsid. Või ikka? Nii. Oh, ma olen nüüd etsiesti. See on päris hea või olla. Tõi, see on liiga vaike. Ma sain ühe name tagi. Mida? Ma sain name tagi. Nois. No, ma sain name tagi torche ja blueberryseid. Sellega saab teed teha. Mis ma saab teed? Mängus saab teed teha. Saab vähe? Jah, blueberrydega saabki. Mis on nüüd blueberryd? Ja kui palju see tee sulle annab nagu helte? Ma ei tea. Ma saab tean, et siin saab teha mingisugust miner teed. Okei. Seda on võimalik üldse süüa, või? Ma ei tea. Oi, ma just leidsin spider spawneri, ma arvan. No, see on tore, jah. Kuidas, kui ma siin juures on, siis see tähendab, et ma võin surma saada, jah. Jookse Mindcheftist välja. No, see ei käi päris nii kergelt. Ma ei saa aru, mis asi mu naer on. Ma eks üld vihkan seda, et keevides on need mingi ämblikavõrgud. See on nii tüüd. Nii, aga rahvas, see oleks siis maja design. Et see on just kõige ilusam.
suht basic ma tean, aga no ma ei tea, see mulle täitsa meeldib. Aga ja sellis video, et ma tahan ka maja näha. Saime vaid võrden autrot teha. Et saime maja nagu kuju valmis. Järgmises episoodis ehitame terve maja ära. Aga ja päris äge oli, et kes on uued, subscribeiga ja kindlasti likeiga palun. Ja tavaiga midagi. Tšauki!